Валар доккха ду. Делахь, верасаш, Дала а, пайхамара а бохучуьнга ла а доьгӀий. Шен чуьра стаг кхалхарал лахал хӀума дукха дац кху дуьнен чохь. Къаьсттина хала ду гечдан, нагахь цуьнан валар нехан стеган карах хиллехь. Амма даггара Делах тешаш болу нах къематдийнахь шайна хиндолчу шапаӀатан дуьхьа кийча бу бехкениг вита. БӀеннаш кхидерш санна, ишттачу гӀуллакхан маслаӀат хилира Билттой-Юьртахь. Шен вешин берийн дола деш йолу зуда кхелхина, кош керла дахь хилла некъан хьовзам бахьанехь. Цуьнан гергарчу нехан ницкъ кхечара куьг бехке верг вита. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шен сийлахь волу Къуръан чохь боху, тӀаккха: «فمن عفا وأصلح فأجره على الله», боху. Делан дуьхьа гечдина, маслаӀат динарг мила валахь, цуьнан ял АллахӀ Делехь ю боху. ХӀинца хӀоккхул оццул ял ю аьлла вайна, бустам баккха вайна, барам баккха вайна хуур доцуш, АллахӀа цуьнан ял шен гергахь хӀиттина, оццул доккха ду маслаӀат дар, вовшах адамийн барт бар, вовшах гечдеш хилар, вовшах уьш къинтӀера болуш хилар, иштта мехала хӀума ду иза Далла гергахь. ГӀумск кӀоштан къеди Абдулмуслимов Амира декхар ду нахана юкъахь маслаӀат дан а, уьш исламан бакъболчу новкъа баха а. Шен кӀоштара 150 эзар бусулба стагах жоьпаллехь ву иза. Шен ницкъ кхочург дерриге а деш ву Амир. Тахана иза маслаӀат дечохь ву, ткъа кхана студенташца долчу цхьаьнакхетарехь пайхамаран, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, дахарх лаьцна хин йолу конкурс йийцаре ян езаш ву. Пайхамар везар хьокъехь Къуръан аяташ дисина, тӀаккха пайхамар хьадисаш ду, Ӏалайхиссалату вассалам, церах цхьа аят ду. АллахӀ Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله», аьлла. АллахӀ Дала боху, нагахь санна шу Дела везаш далахь, шу тӀаьхьадовзийла Делан элчанна. Пайхамарна тӀаьхьадаза боху Дала Къуръан чохь. Амма вайна Дела везар ма вац, элча а вайна везар ма вац, вайна вевзаш ца хилча. Дела а вовза веза вайна, элча а вовза веза вайна. Цундела оцу хьаделлачу хаттаршна тӀехь вай динехь долумаш, пайхамарх лаьцна, ламазах лаьцна, вай динах лаьцна хӀумаш ду уьш. ТӀаккха вай пайхамар хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما اختلط حبي بقلب عبد إلا حرم الله جسده على النار», аьлла. Ша везар бусулба стаг дагца уьйр ма дац, аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, АллахӀ Дала цуьнан дегӀ жоьжахатин хьарам деш ма аьлла. Амир хӀора кӀирнах аьлла республикин муфтиятехь ву. ТӀейогӀучу хенахь бан беза болх бийцаре беш йолу кхеташонаш муфти Межиев Салахь-Хьаьжин куьйгаллица дӀахьо. Мелла а алсамма, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан беркат, мовлад ешар, Дела хьахор, кхидерг ша дерриге а уьш берашна, нахана, маьждиге, хьуьжаршкахь, массанхьа а элча вийцар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вийцарехь совдовлар, везарехь соввер ву, вийцарехь совволуш верг. الله عليه وسلم. Делимханов Султанан цӀарах Джалкха юьртарчу маьждиган имам ву Абдулмуслимов Амир. Бакъду, пӀераскан дийнахь беш болу хьехамаш кӀоштан кхечу маьждигашкахь а бо цо. Тахана иза администрацин куьйгалхочунца Гуьмсе-гӀалин цхьана посёлке веана. Вай пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьокъехь АллахӀ Дала аьлла: «يا أيها النبي اتق الله», Суратул Ахьзаб чохь. ХӀай Делан элча Мухьаммад, АллахӀ Делах кхерийла хьо аьлла. Дала весет дина цуьнга. هي دعوة الأنبياء، فكل نبي يقول لقومه: ألا تتقون. Иза массо а пайхамарийн кхайкхам бу иза, Делах кхерахьара аьлла. Къуръанна, элчан суннат Ӏалашдахьара аьлла. ХӀокху массо а пайхамаро шен къоме биттина хилла мохь бу иза, кхайкхар ду иза: «ألا تتقون», шу АллахӀ Делах кхера ца кхоьру бохуш, Дала вайга бина хилла кхайкхам бу иза. Муьлхха адам Делах кхоьруш хилча, цуьнгара цхьа а зе а, зулам дер дац, я Ӏесал дузур дац. АллахӀ Делах шен кхерар цо хьалха даккхахь муьлххачу Ӏамалехь, дуьненан балхашкахь хуьлийла иза, я эхартан долчу хӀуманна хуьлийла иза, бен дӀа а яц. صلى الله عليه وسلم. Цхьана Гуьмсе-гӀалахь цхьаьний деш масех керла маьждиг ду. Царах цхьадерш рузба ламаз далла даккхий ду. Иза гӀалин бахархошна а, къедин амиран санна, доккха хазахетар ду. Нохчийн Республикин куьйгалхочун тӀедилларца Ойсхарахь деш 5000 стагана леррина доккха маьждиг ду. Иза Кадыров Сулиман цӀарах ду. АлхьамдулиллахӀ, вай Кхошкалдехь, тӀаккха Кел-Энгнахь, Къеди-Юртахь, Гимсехь кхин жамаӀат маьждигаш ду хьадеш. ТӀаккха 48 маьждиг дара, хӀинца и диъ маьждиг кхин тӀедеш ду, хӀара пхоьалгӀаниг ду, хӀара пхи маьждиг цунна тӀекхетар ду. Вайна ма-хаъара, вай паччахьо Ойсхарахь дойтуш 5000 стаг чукхуьуш доккха маьждиг ду. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха Далла хастам бо оха, иштта, тхуна лаара, тхуна дезара аьлла хабар вай дӀахезча, вай паччахьо бӀаьрнехан ца тухуш, алхьамдулиллахӀ, Дела хьехо меттиг, Ӏибадат дан меттиг, Ӏилма Ӏамо меттиг хьаеш ю кхунна Дала мукъалахь. Дала латтавойла, Дала шайн диканехь кхин сов ваккхийла везан Дела. Нохчийн Республикехь массанхьа вевзаш ву амир. Иза варе хьоьжуш бу нах. Нажи-Юьртан кӀоштан къедас кхайкхина, Бена-Юьртарчу рузбан маьждигехь хилира амир. Кхузахь рузба ламаз дале, цо хьехам бира АллахӀ хьахор а, денна а цунна хастамаш бар а, ша дечу дерриге а гӀуллакхаш тӀехь веза воккхачу Далла тӀе болх билар а деза хиларх лаьцна. Делан дин дуьйцуш, Делан дин девзаш, Деле а везаш, Делан салам хуьлийла элча а везаш, Делан гергара эвлаяаш уьш а безаш, дика стаг ву Ӏамир, Дела реза хила цунна тахана, хӀо Бена, вай паччахьо доьгӀна долу хӀо доккхачу маьждиге а веана, тоьллаш хилла болу, дика хилла болуш болу хьехам а бина, оцу хьехамо цхьаьллиг цхьа шеко яц, Дала мукъалахь, вай кегийрхошна цунна дуккха а пайда хир бу, хӀунда аьлча тахана цо шен къамелехь ма хьахдарра, уггар хьалха хуьлуш долу хаттар хӀун ду, далил мичахь ду хьан олий. Тахана, алхьамдулиллахӀ, вирд даккхар хаза Ӏибадат ду, дика Ӏибадат ду, шен бухций, шен далил а далош, дийци цо иза. АллахӀ Дала тахана хӀо чохь и къамел дар бахьана долуш, ялсаманица бекхам бойла цунна. Бенахь хилла болу хийцам шун махкахь вайн массарна хууш бу, тӀаккха вайна коьрта хийцам хета, хӀара маьждиг жовхӀар ду хӀара Бена юкъахь. ТӀаккха хӀара цхьа муха ду хьуна, муьлхха маьждиг Делан цӀа ду уьш, хаза а ду уьш, делахь хӀара маьждиг къаьстина, хӀара Бена, хӀара хьаланехьа, хӀара вай дай баьхна, тӀаккха мохк къагош, чӀогӀа хаза маьждиг ду хӀара барам боцуш. ТӀаккха бакъдерг аьлча, хӀара дӀадоьллучу хенахь мохк хилла а дара, делахь, юха-юха вала лаьаш, иштта га лаьаш, бӀаьрг тоха лаьаш, иштта хьал дара. ТӀаккха аса гергарчу наха иштта хутба а доьшуш, цхьаьна рузба а деш, иштта вовшахкхетар дара аьлла, иштта ниятина хьадаьхкина ду. ТӀаккха доккха ниӀмат ду хӀара, хӀунда аьлча хӀо Бена махка веанчунна гур ду хӀара, мичча метте а велла хьо хьаьжча, хӀо кхин бӀаьрг кхаьчча, Делан дуьхьа цхьа даг чу цхьа нур дуьйш, иштта ша маьждиг хиларал со ван, хӀара хаза гӀийна гӀишло ду хӀара, хаза доьгӀна маьждиг ду хӀара, веза хилла волу Дала паччахье Дала сагӀа дойла, хӀунда аьлча къематде даллалц АллахӀ Дала цунна мизан-терзан тӀехь, цо иштта хӀара хазна догӀар тера Дала хаза хилла ялар ю цунна мизан-терзан тӀехь. Абдулмуслимов Амир 2010-чу шарахь дуьйна кӀоштан къеда а, 2005-чу шарахь дуьйна Джалкха-Юьртан имам ву. Башкортостан Уфа-гӀалахь ислам лакхара дешар чекхдаьккхина ву иза. Берриге а доттагӀаша а, накъосташа а лоруш, царна везаш ву Амир. Ша Ӏуналла деш болу нах тидамза а ца буьту цо, цундела цуьнан мукъа хан вуно кӀезиг ю. Сийлахьчу АллахӀа гӀо дойла цунна а, берриге а бусулбанашна а, шайна а, шайн вежаршна-йижаршна а пайде хила. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Лераме бусалба вежарий, бусалба динехь, исламехь сийлахь йолчу, еза хила йолчу Ӏамалшна Ӏамал ю Дела хьехор, зикр дар. خاصة بأداء الورد في الصباح والمساء وبعد الصلاة المفروضة. Къаьстина вайна Делан гергарчу наха, эвлаяаша ма-хьехара, Ӏуьйранна а, суьйранна а и хӀора ламаз тӀехь вирд даккхар, Дела хьехор. Хастаме хила йолу Ӏамал ю иза. أولا، ما هو الورد؟ Дуьххьара вай хьехамехь, вай хаттар юкъадуьллу, вирд бохург хӀун ду аьлла. И хаттар юкъа хӀунда дуьллуш ду вай? И хаттар вай юкъа дуьллу, вайна Ичкери йолчу хенахь ваххабизмо цхьа долийна долу ун, питана бахьана долуша, цхьа а стаг дош ала йиш йолуш вацара вай, оцу кегийчу наха шайн цара яхкина хьуьжаршкахь, цаьрца хьалакхиа болу кегийчу наха цхьа хаттар вайна юкъа дуьллуш бен ма. И хӀун хаттар дара? Оьрсийн маттахь алара цара, я Ӏарбийн маттахь алара цара: «Далил дуй хьан, я достоверно дуй ахь дуьйцуш дерг?» олий. И хӀунда юкъа даьккхинера цара? Дера даьккхинера, вай лелош хилла долу дин, вай деш хилла долу ламаз, вай деш хилла долу Ӏибадат, оцу Ӏибадатехь вай шеконга эгорхьама, вай шеко кхоллалийтархьама, дин догӀуш аш вовшу баьхкина болу дера, далил дуй цунна, доказать дан хӀума дуй хьан, бух хӀун бу хьан цунна, достоверно дуй бохуша, вай кегий наха хьалакхуьуш долу чкъор шеконга хилийтар дуьхьа, цара юкъа даьккхина хӀума дара иза. Вайна ма-хаъара, вай дайшкара дуьйна хьадогӀуш хилла долу вирд даккхар, Дела хьехор, зикр дар, вайна цхьа а далил оьшуш доцуша, хьалха хьабахана болу баккхийчу наха вайна хьадеана хӀара бохуша, вай хьадеанера и вирд даккхар, зикр дар, мовлид дешар, хӀунда аьлча вай Делах тешаш долу дера, Делан элчанах вай тешаш долу дера, вайна ДегӀастан чу дин дохьуш баьхкина болу авлияаша дина хилла долу къамелах вай тешаш долу дера. Делахь тахана далилехьара, цара дуьйцуш долу далил, цара дуьйцуш долу доказательство эр ду-кх вай, достоверность, вирд даккхар, цунна бух мичара бу, хьадуьйцур ду вай Дала мукъалахь. Уггар хьалха вирд Дела хьехор ду, цхьа билгал йолчу хенахь, даимна цхьана хенчохь Дела хьехор, цунах вирд олу Ӏарбоша. БедӀа яц вай доккхуш долу вирд хилийла иза, я хӀора Ӏуьйранна Къуръан доьшуш хуьлийла цо, я хӀора Ӏуьйранна кхечу кепара зикр, Дела хьехорца хьавогӀуш хуьлийла иза. Цхьана нахаца а, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, малх зӀаьнарш хьалакхетталца Дела хьехор дийзира шена, цхьана нахаца охьахиъна, дуьненел а, дуьнен чохь мел долчу хӀуманел а боху элчано. Юха боху цо элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа цхьана нахаца охьахиъна, Дела хьехор дийзира шена, дуьненел а, дуьнен чохь мел долчу хӀуманел а. Хьовсийша вай авлияаш, устазаш. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа вирд даккхар хьехна-кх вайна. Уггар еза ши хан ю и шиъ. Пайхамара а боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена охьахиъна нахаца Дела хьехор дийзира оцу шина хен чохь, дуьненел а, дуьнен чохь мел долчу хӀуманел а. Амма и даимна вай лелош тӀелаьцна долу хӀума и мичара даьлла вайна иза? Цхьана дийнахь хьагӀадина дита ца мега и вирд, я кӀирнахь вирд даьккхина Ӏад дита ца мега иза, я цхьана баттахь чу вирд даьккхина Ӏад дита ца мега иза. Даимна хӀунда леладо вай иза? Дера леладо элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен беркате хилла долчу хьадисехь вайна хьан аьлла дера? ХӀун аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Шен гергахь Далла уггар дукха езаш хилла Ӏамал муьлхарг ю аьлча, оцу лайно даимна еш йолу Ӏамал ю, ва ин къалла аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и мел кӀеззиг елахь аьлла пайхамара. Вай даимна доккхуш хилла долу вирд. АллахӀ гергахь цул хастаме Ӏамал яц аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вай даима лелош елахь. Цундела ду-кх вай вирд даккхар, хӀора Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, я хӀора малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа, я хӀора ламаз тӀаьхьа, тӀе а лаьцна вай лелош долу дера, АллахӀ гергахь цул хастаме Ӏамал яц вайна. ХӀан дика ду и вирд даккхар, цунна бух хилар, и мегаш хилар, Къуръанций, элчан суннатций далил хилар хьан билгалдаьлла вайна. Вирд даккха мегаш дац олу тӀаккха цхьана наха. Ва хӀунда ца мегаш ду иза? Вирд даккхар юкъахь Ӏамал хӀун ю те, и ца магал, я и магал вай лело езаш Ӏамал хӀун ю те аьлча, вирд даккхар юкъахь лахара барам вай хьалаьцча боху вай. Вайна ма хаьа цхьацца вирдашкахь шорта Ӏамалш еш нах буй къахьоьгуш. Юкъа бараме Ӏамал еш берш бу, лахара Ӏамал еш берш бу. Вай лахара барам хьалаьцча боху вай. Вирд даккхар юкъахь уггар хьалха истигъфар ду-кх, астагъфируллахӀ алар. Вай динехь астагъфируллахӀ алар хӀун ду аьлча, АллахӀ Дала Къуръан чу аят далу: «بسم الله الرحمن الرحيم. واستغفر الله، إن الله كان غفورا رحيما». Аша АллахӀе гечдар дехийла, и АллахӀ ма шуна гечдеш, къинхетам беш ву шуна, боху Дала вайга. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга боху тӀаккха пайхамар: «يا أيها الناس», хӀай лераме бусулба нах, боху элчано вайга, кхайкхар до цо. «توبوا إلى ربكم», шайх кхоьллина волчу Деле тоба де, гечдар а деха шайна. «فوالذي نفسي بيده», боху элчано, ша шен карахь са долчу Делах дуй ма буу ша, боху цо. АллахӀ Дела чӀагӀо я, Дела элча хьашт вац, амма ша деш долу къамел чӀагӀалла шен умматана гойтуш, вайна гойтуш, тахана вайна юкъахь питане, зуламе нах хир буй хаийташ, вирд даккхарна инкарло еш, эвлаяийн къамелна инкарло еш, и нах хир буй хаийташ, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, боху вайга: «إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة». Хьовсаш элчан къамеле. Пайхамар хӀора дийнахьа 70-зал сов бах цо. Более 70 раз ша хӀора дийнахьа астагӀфируллахӀ бохуш, АллахӀ Делега шена гечдар доьхуш ма ву ша, аьлла цо. ТӀехь цхьа а къа доцучул Делан элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дийнахь пхоьзза вирд доккхуш волу стага, цхьана вирдехь вайна ма хаьа, 15-зза астагӀфируллахӀ олу цо, и пхоьзза цо вирд доккхуш делахьа, дийнахь 75-зза хуьлу иза, пайхамар ма-аллара, 70-ззал сов хуьлу иза. Элчан суннат дац иза? ВаллахӀи, ду-кх, хьан а бакъ дац. Дийнахь пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 70-ззал сов ша олу боху, пхоьзза вирд доккхуш волу стага 75-зза дийнахь, лахара барамехь боху вай иза. АстагӀфируллахӀ олуш ву шайн дегӀаций а, шен маттанций а, АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, цунна гечдеш ма ву, цунах къинхетам беш ма ву иза. ШозлагӀниг а оцу вай доккхуш хила долчу вирдехьа, хастаме хила йолу Ӏамал, ла илахӀа иллаллахӀ ду-кх вай олуш дерг. БӀезза. Я Ӏуьйранна, суьйранна 500 олу цо, я хӀора вирд тӀехь 100, иза калимату тавхьид даладо-кх цо. Декъаза ма довла вай, и вирд ма даккха бохуш волу стагана хаа дезара-кх ша олуш хила долу ла илахӀа иллаллахӀ ца аьлча, и бусулба воций. ШозлагӀа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху вайга: «يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا», элира-кх вай, хӀинца хьалха далийра вай. Аша, ийман диллина нах, АллахӀ Дела хьехавойла, дуккха а хьехавойла. Вай-м цхьа гӀийла нах ду, вай-м дийнахь 100, 200, 300, ла илахӀа иллаллахӀ, алхьамдулиллахӀ, и доккха хӀума да ду, делахь доккха хӀума хеташ ду вай. Тафсиру Сави чохь оцу Делан гергарчу наха, авлияаша, оцу аятана тӀе а доьгӀна, церан мотт, церан багахь лебеш хила болу мотт Дела хьехорах соцуш ма бацара аьлла-кх оцу аяте ла а доьгӀна, Делан гергарчу нехан. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх шен беркат долчу хьадисехь: «من قال لا إله إلا الله دخل الجنة». Шен дахарехь, оьрсийн маттахь аьлча, шен жизнехь цкъа АллахӀ Делах теша а тешаш, и аьлча ша декъала хир ву аьлла, шен маттехула цкъа ла илахӀа иллаллахӀ аьлла волу стаг АллахӀ Делах теша а тешаш, и стаг ялсамани чу гӀур ма ву аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шо даьлча гӀойла иза, 1000 шо даьлча гӀойла иза. Маца вахана ялсамани чу гӀур ву иза. Цул тӀаьхьа элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه». ШафаӀат шен кӀел бахана хир болчу нахаха, пайхамар шафаӀат дина, оцу нахана юкъахь уггар декъала хила нах муьлш бу аьлча, цӀеначу дагца шен дахарехь цкъа ла илахӀа иллаллахӀ аьлларг ву аьлла. ТӀаккха вай муха олу вирд ма даккха? АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, астагӀфируллахӀ алар, АллахӀ Дала вайна тӀедиллина хилча. Ла илахӀа иллаллахӀ алар, АллахӀ Дала вайна тӀедиллина хилча. ХӀан, кхозлагӀа Ӏамал ю-кх иза вирдехь, лахара барамехь хьалаьцча, элчанна салават диллар. АллахӀ Дала ша боху: «إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما». АллахӀ Дела элчанна салават дуьллуш ву. Дала салават элчанна муха дуьллу хьуна аьлча, АллахӀ Дала вай элчанах къинхетам бина-кх, къинхетам беш ву иза. Маликаш элчанна салават муха дуьллу? Маликаша оцу элчанах къинхетам бар доьхуш ду уьш. КхозлагӀа вайга боху дӀа Дала: «يا أيها الذين آمنوا», ийман диллина нах, аша оцу элчанна салават дилла боху. Дала амар дина вайга салават диллар. ХӀан, дика ду, иза хии вайна тӀаккха. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху тӀаккха: «من صلى علي واحدة صلى الله بها عشر». Цкъа элчанна салават диллина стаг мила валахь, АллахӀ Дала оцу стагах иттуза къинхетам бо аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иттуза Дала къинхетам беш ву цунах, «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد» аьлча. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «من صلى علي حين يصبح عشرا وحين يمسي عشرا أدركته شفاعتي». Хьовсийша хӀокху къамеле. Вирд доккхуш хенахь иттуза салават дилла-кх вай. Лахара барамехь боху вай, юха хьалаьцча а, Ӏуьйранна а, суьйранна а иттуза, иттуза салават дилла вай. ХӀора Ӏуьйранна а, суьйранна а иттуза салават диллинарг мила валахь, кхана догӀур долчу къематдийнахь оцу стагах, оцу къонахчунах шен шафаӀат хьарчар ма ду, и шен шафаӀат кӀелахь хир ма ву боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа а шеко йоцуш къамел ду иза, хӀунда аьлча Делан элчан къамел ду иза. Оцу кегийчу наха хьан далил дуй, сахьихь дуй иза, достоверно дуй иза хьадис бохуша, вай кегийчу нахана юкъа шеко йолийна. Валлахьи, ца йолийна, Ӏеламчу нехан дегнаш чу а, Делан элча везачу нехан дегнаш чу а, и устазаш, эвлияаш бехаш болчу нехан дегнаш чу шеко ца йолийна. ХӀунда аьлча уьш шен хьалха леллачу хӀуманна тӀехь бу уьш. Дела везарехь, элча везарехь, устазаш, эвлияаш безарехь. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина хилла къамел ду иза. Вай хӀун дан деза аьлча, вай вирд даккхар тӀехь сема хила деза, само еза, шен чохь хьоьхуш ца хилча, маьждигехь дешна кхайкхар дарх, я имамо мохь беттарх, оцу беро вирд даккхар лелор дац. Тахана вай кегийчу нахана чохь хьоьхуш ца хилча, имамо маьждигехь мохь беттарх, шен дас вирд доккхуш ца хилча, шен нанас вирд доккхуш ца хилча, шен воккхачу вашас вирд доккхуш ца хилча, цара хьалоцур дац. Цара хӀун хьалоцур ду аьлча, тахана интернет чохь, разный сайташкахь беш болу хьехам хьалоцур бу, вирд даккхар бидӀат дай, вирд даккхар хьарам дай, куллу бидӀат далал бохуш, массо а бидӀат тилвалар ду, иза бидӀат ду бохуш. БидӀат и муха хуьлу? АллахӀ Дала, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна билгалдаьккхина, вай тӀе а лаьцна и лелош хилча. Веза волу Дала кхана догӀуш долчу къематдийнахь Элчан шафаӀате, беркате кхача дойла вай, вай устазийн шафаӀате, беркате кхача дойла вай.